Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mukhale maso ndi kumapemphera. Lero ndi pa 2 December chaka cha 2023. Ndi tsiku lomaliza la nyengo ya Pachaka. Tateremu tikukwangula nyengo ya mpingo. Madzulo ano paja tsiku la mpingo limayamba madzulo. Tiyamba nyengo ina ya Pachaka. Tikutuluka mu chaka A, tikulowa mu chaka B. Tikuyenera kuti tikhale ife amene timagula zitsime, tiyeni tipeze chitsime B. Ndipo zowerenga zathu makamaka mthenga wabwino chaka chimenechi tisinkha kwambiri mthenga wa Mariko. Ndi mthenga woyambirira kulembedwa, mthenga waufupi kwambiri, koma uli ndi maphunzitso ambiri. Pamene tikuyamba chaka cha mpingo, tidzifunse mafunso awiri atatu. Tinamuzindikira bwanji Mulungu muzokondweretsa? Tinamuzindikira bwanji Mulungu muzokhumudwitsa? Ndi ziti tachita bwino? Ndi ziti zinthu zimene tikuyenera tufuna tisinthe? Mawu athu oyamba tikupitiriza kusinkhasinkha za maloto a mfumu amene Daniel akumasulira. Ndipo akuchoka m'buku la Daniel mutu wa 7 ndi 15 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Dickson Seba kuchokera ku Nzama Parish mu Diocese ya Dedza. Ndipo tikupitirizanso salimo yathu kuchokera m'buku la Daniel mutu wa 3 ndime ya 60 kulekeza 65. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya, inu anthu onse a dziko lapansi, inu ansembe, inu mizimu ya anthu olungama, inu atumiki onse a Mulungu. Tizimuyimbira nyimbo yomutamanda ndi kumulemekeza mpaka muyaya. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera. Lero tikuwerenga mutu wa 21 ndi 34 kulekeza 36. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la Danieli. Amasulira zinthu zoziona m'masomphenya zija. Ine Danieli ndidavutika mu mtima mwanga, ndipo zimene ndidaziona m'masomphenya zinandichititsa mantha. Ndidapita kwa mmodzi mwa amene adayima pamenepo, ndipo ndidampempha kuti andifotokozere tanthauzo la zimenezi. Motero anandikambira nandifotokozera tanthauzo lake. Adati, zirombo zinayi zazikulu zija ndi mafumu anayi amene adzaoneke pa dziko lapansi. Koma oyera mtima Mulungu wopambana zonse adzalandira mphamvu za ufumu, ndipo adzakhala nazo mpaka muyaya, nthawi zosatha. Tsono ndidafuna kudziwa tanthauzo lake la chirombo chachinayi chija, chimene chinali chosiyana ndi zina zinzake zonse, choopsa kwambiri, cha mano achitsulo ndi zikhadabo zamkuwa, chimene chinkati chikapwepweta nkudya nkupondereza zotsala zonse ndi mapazi ake. Ndidafunanso kudziwa tanthauzo lake la nyanga khumi zapamutu pake zija, ndiponso za nyanga ina ija imene idaphuka nigwetsa zitatu zija pophukapo. Imeneyi ndi nyanga ija imene inali ndi maso ndi pakamwa polankhula zinthu zonyada, ndipo inkaoneka yayikulu kupambana zina zonse. Ine ndikuyang'ana nyanga imeneyi idachita nkhondo ndi anthu oyera mtima, ndipo idawapambana, mpaka pamenepo mkulu amene analipo chikhalire uja adafika. Tsono chiweruzo chidakomera oyera mtima Mulungu wopambana zonse. Pamenepo nthawi idakwana pamene oyera mtimawo adalandira ufumu. Tsono anandiyankha kuti
Chirombo chachinayicho chikusonyeza ufumu wachinayi umene udzaoneke pa dziko lapansi. Udzasiyana ndi mafumu ena ndipo udzagonjetsa dziko lonse lapansi. Udzalipondereza ndi kuliphwanya pafupipafupi. Nyanga khumi zinayi zikusonyeza mafumu khumi amene adzatuluka mu ufumu umenewu. Pambuyo pake padzabwera mfumu ina yosiyana ndi mafumu ena akale. Imeneyi idzagonjetsa mafumu atatu. Idzalankhula mawu otsutsana ndi Mulungu mphambe, ndipo idzazunza wopembedza a Mulunguyo. Idzayesetsa kusintha masiku achikondwerero ndi malamulo achipembedzo, ndipo oyera mtima aja adzalamulidwa ndi mfumu imeneyi pa zaka zitatu ndi theka. Koma pabwalo la milandu idzaweruza, ndipo adzayilanda ulamuliro wake kuti potsiriza pake uwonongeke ndi kutheratu. Ufumu, ulamuliro ndi ukulu wa mafumu onse pansi pa thambo zidzaperekedwa kwa mpingo wa oyera mtima Mulungu wopambana zonse. Ufumu wawo udzakhala wamuyaya. Olamulira onse a dziko lapansi azidzawatumikira ndi kuwamvera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, chenjerani kuti mitima yanu ingapusitsidwe ndi mapwando, kuledzera ndi kudera nkhawa za moyo uno, kuti tsikulo lingakufikireni modzidzimutsa. Pajatu lidzawagwera ngati msampha anthu onse okhala pa dziko lapansi. Muzikhala maso tsono ndi kumapemphera nthawi zonse, kuti mukhale ndi mphamvu zopulumukira ku zonse zimene zidzachitike, ndiponso kuti mukayimirire pamaso pa Mwana wa Munthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu atafotokozera ophunzira ake za ufumu wa Mulungu, atafotokozera mukumbukira nsabatayi timakambirana zonena kuti nyumba iyi idzagwetsedwa. Kuchiona chinyumba mmene adachimangira cha ku Yerusalemu, the temple of Jerusalem, ophunzira janali ndi mafunso osiyanasiyana. So they asked him 3 set of questions. Anamfunsa Ambuye Yesu mafunso atatu potengera zimene anali kuwasimbira zakutha kwa dziko lapansi. Mwachitsanzo anamfunsa kuti kodi zimene zidzachitika liti, tempilo idzagwetsedwa liti. Anamfunsanso kuti tidzazindikira zizindikiro zotani kuti tempilo ili pafupi kugwetsedwa, komanso kuti dziko lapansi lili pafupi kutha. Komanso anamfunsa kuti tidzadziwira chani kuti tsopano Mwana wa Munthu ali pafupi kubwera. The disciples thought that these 3 events would occur at the same time. Tempilo kugwa, Mwana wa Munthu kubwera, komanso zizindikiro muja tinakambirana dzulo nkumaoneka kuti zizindikiro za nyengo izo zikusintha. Uthenga Wabwino wa tsiku la lero, Ambuye Yesu akuyankha funso limeneli, koma pokhala Yesu mwa njira ina. Sakuyankha kuti zachitika tsiku lakuti, mudzaonera chakuti, ayi. M'malo mwake mukhala mphunzitsi wabwino, akuwalangiza, akukulangizani, akundilangiza kuti m'malo momadera nkhawa, m'malo moyiwala chimene muli, mukhale anthu okonzeka. Be vigilant at all times and pray. Musamadakwe, musaledzere. Mukumbukira lachitatu tinaona kuledzera kwa mfumu Basheza, amene amaona kuti zinthu zonse zili bwino, amene samaopa munthu wina aliyense. Ambuye Yesu akunena kuti m'malo moyiwala, m'malo momaledzera, m'malo moyiwalako dzina la chauta, nthawi zonse muzipemphera. Pray unceasingly. Muzipemphera nthawi zonse. Tsono funso limene tingadzifunse pamene tikumaliza chaka cha mpingo tsiku la lero ndilonena kuti kodi kukhala masoko, kodi kumapempherako ndiye ndikutani? To be vigilant would mean so many things. Poyambirira kukhala maso ndi kumapemphera nthawi zonse sinkhani yongokwera phiri ndi kumafuula kuti Ambuye ndili maso tupaje mmati ndizipemphera ndi kupempheratu. Ayi. To be vigilant
could be to grab the opportunities when they knock at our doors. Timakhala ndi mipata tsiku ndi tsiku imene imadzipereka yokha kwa ife. Mipata yakuthupi ndi yakuzimu komwe. Pali mipata ina imati ikabwera ndikupita, ndikubweranso, ndikupita. Koma kuli mipata ina ikangobwera nkupita sidzabweranso. Unfortunately, inu ndine sitidziwa kuti mpata umene ndikuseweretsawo ndoyamba kapena ndotsereza. We shouldn't waste time. We should be prepared for our coming death. Kumene kuti ndiye kukhala maso. Aliyense akamayenda tsiku la lero. Ineyo ndikamayenda tisamayiwale kuti kunkhongo kwathu kuli mawu ena ake. Potential candidate for death today. Wabadwa wakhwima kuti atha kufa. Inuyo ndine aliyense lero ngakhale ine ndikuyankhula pano. Ndine candidate, ndine mortuary material. Nchifukwa chake tikuyenera tizikhala vigilant kunena kuti china chilichonse chitha kuchitika tsiku la lero. Kodi mpata waukulu umene tili nawo ife amene tilibe chotilepheretsa sindiye kulapa machimo okoti. Komanso kukhala maso ndi kumapemphera kuthanso kutanthauza kuti kuzindikira kuti zinthu zazikulu zimayamba ndi tinthu ting'ono. To be vigilant could also mean to realize that everything big starts little and we must be willing to start small. Anthu amene adachita zinthu zamphamvu, anthu amene ali ndi mtendere, anthu amene zinthu zikuayendera ndi anthu amene amalolera kugwa ndi kumapita chitsogolo, koma ndi kumakumana ndi tinthu ting'ono timene tikupanga accumulate mu zinthu zikuluzikulu. Mu chaka chitu cha mpingo Ambuye Yesu atuonetsa zimenezo. Pali mnyamata pano ali ndi tinsomba tiwiri ndi bread nsanu. Akuzichulukitsa zikusanduka zambiri. Ambuye Yesu atuonetsa mchakachi kuti iye adayamba pang'ono ndi pang'ono. Adayitana ophunzira awiri, Andrea ndi m'bale wake Simoni, kenaka ana Zebedeyo 4, kenaka anthu aja nkukwana 7, kenaka anthu aja nkukwana 10, kenaka pa tsiku la Pentekoste mpingo nkumalandira anthu 5,000, 3,000, mpingo nkumakula, anthu nkumabalalika. Pano tunena kuti the church, Christian faith is the biggest sect in the world. Zinayamba pang'ono ndi pang'ono. Atiuza kuti Chikristu ufumu wakumwamba uli ngati kambewu kampiru kamene ndikakang'ono kwambiri koma kamabereka zipatso zazikulu zimene mbalame zimamangamo zisa zake ndi kumapezamo mtendere. To be vigilant ndi kulolera kuyamba pang'ono. Osathamangira zinthu zobeba, osathamangira zinthu zimene zili boom kutha kwake kumakhala koopsa. Komanso to be vigilant is the realization that we are created as a solution, not as a problem. Kukhala maso ndi kumapemphera ndi kumazindikira kuti ndidalengedwa kukhala yankho ku chinthu china chake. Tsoka lambiri la ife ndilonena kuti malo mokhala yankho ku chinthu china chake ambiri mwa ife ndife vuto ku society ina yake, ndife vuto mbanja lina lake, ndife vuto mu mphakati wina wake, ndife vuto mdziko lina lake, ndife vuto ku chipani cha ndale china chake, ndife vuto ku business ina yake, ndife vuto mmudzi wina wake. Ayi, kukhala maso ndi kumapemphera ndi kumaona kuti pali vuto lanji nditha kuchitapo chani, mbanja muno muli vuto lanji nditha kuchitapo chani. Aliyense ali ndi kena kake unique kwa iyeyo kamene atha kusintha moyo wa wina wake. The secret to be vigilant is no secret at all. It is finding ways to add value to people's lives. Anthu akationa aziti kupandawa ichi sitikanaenda, kupandawa ichi sitikanaenda. Osati anthu akationa azombera mmanja kuti tachokapo. Amami muchoka pa khomo ana kumakondwera kuti ati akakhala 1 week ku field nkukondwera kuti achita bwino tipumeko, adada kuchokapo achita bwino tipumeko, abambo fuma kuchokapo achita bwino tipumeko. Ayi, when we are bidding farewell, let our siblings, let our relatives, let those around us azidandaula. Ineyo ndine ankolo kwa wina wake, ndikamati ndikupita kutsanzika kuti tonana ana azilira, osati ankolo akupita tisewere. Ayi, I should add value to people's lives. If I'm so influential and powerful, ena afe tilibe ndalama, koma mwina tili ndi kuthekera kopanga uwa, tutamulipira nkoni school fees, tamuthandiza nkoni, kumene kotunde kukhala maso ndi kumapemphera. Not everyone and everything deserves our time, our energy and our attention. Kuzindikiranso kuti si zonse zimene zimasowa mphamvu zanga, nzeru zanga, komanso chidwi changa, kumene konde kukhala maso ndi kumapemphera. Ambiri tikudwala non-communicable diseases, ma BP ndi zina zotero, masazi ndi zina zotero. Sindena kuti amene akudwala BP ndi masazi nchifukwa cha zimenezi, koma ena ndi chifukwa cha kuganiza, kupanga pay attention ku chinthu china chilichonse. Ama ndinena nkuziganizira usiku wonse, akulembera ni chimeseji chotukwana chonyoza chachibwizi, usiku wonse message chakumasunga mukakhala musanaje kuiwerenga, muso wantendere, mudwala, mufanazo.
kukhala maso ndi kumapemphera ndi kuzindikira kuti not everything deserves your time, your energy and your attention. So potatiuza kuti tikhale maso ndi kumapemphera today pamene tikumaliza chaka cha mpingo, let us make conscious choices about what we want to pay attention to and what we want to let go. Lero pamene tikumaliza chaka cha mpingo tiyeni tipange chisankho kuti mawa pamene tikuyamba mdzulo buno pamene tikuyamba chaka cha chipembedzo cha mpingo ndipange chisankho chosankha zinthu zodzetsa mtendere, ndipange chisankho cha zinthu zomfuna kumvetsera, ndipange chisankho cha zinthu zimene ndifuna ndizika ku nthawi yanga, nzeru zanga, ubwino wanga ndi china chilichonse chimene ndili nacho. Ngati sichikundipatsa mtendere, ngati sichikundipatsa chimwemwe, ngati sichikundipatsa mtima wanga kumasuka, ndidziwe kuti mmenemo mulibe Mulungu. Chizindikiro choti muchina chilichonse chimene ndikuchita muli Mulungu ndi inner satisfaction. Ndikalalikira, ndikathandizira kutsogolera mapemphero, ndikayimba kwaya, ndikachita ntchito zachifundo, ndizikhala ndili pa mtendere ndi zimene ndapanga, ndisanayambe kupeza phindu, ndisanayambe kulandira dipo lake. Kodi inu ndine mupanga chisankho chotani, ndipanga chisankho chotani kuti chaka chimene tikuchiyamba chatsopano tintumikire Mulungu pomazindikira kuti iyeyo akuti tikhale maso ndi kumapemphera. Ndikufunireni abale ndi alongo chaka chabwino chatsopano cha mpingo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.